Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan arisa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adagayem ko kat nasingid kami iti tunggal maysa. Agingga na addaanak iti asawa. Ket ditoy ti pagtayakan ti istorya ti biyag ko nga inak isalaysay. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Risa. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Risa, apay, di ka kadimabaen. Iti anya, auntie. Iti relasyon nyo kan ni Paul. Anya? Saan kami mat nga agayan ayat ka ni Paul, auntie? Sigurado ka? Iti dayja kinasingid yo iti tunggal maysa. Ibagam kit di nga awan relasyon nyo adwa. Talaga nga awan, auntie. Kan maysa, numan adda relasyon mi, awan mat makitak adakas iti dayta. Anya, no kasta. Kayat mo ni Paul, no kas bilang man, idinto tapilay. Kat uray pilay tanasayat mo ti panagpuspuso na, auntie. Ngam jay kompleto nga agpayso ti party ti bagina, ngam nagalas mo ti aramid na. Ay na, Risaya, napintas ka babae, ngam kas kan ni Paul Kate din ti kayat mo. Ay na, dadaol san ti ulom, Risa, kaanakan. Anya? Napaot mo iti saritaan nyo kini Antim Edna itay anak. Huwan tatang. Ngam ay na, tila ibagbaga namat. Apay, anya ti magbaga na aya. Ti panaggayim mi ka ni Paul at tatang. Ipagarup na anobyok. Kitapay kumakanaw. Dadaol sa kanun ti ulok tatang. Ngamin, ni Paul pay laeng ti kayat ko. Ay unay mitin ni Antem. Talaga saan na maikikat day nga ugali na. Wen nga ron tatang. Ang da kayo man ti madamag ko. Ada ka di parikot iti panaggayim mi ka ni Paul? Ay na anak, awan ti makita ka problema. Gaputam mo ka nasingpet ni Paul. Day tangarod ka tatang. Sipod na amok ni Paul, nagbalin kamin anasingad iti tunggal maysa. Bayamon ti bagbagan ni Antem. Tinapatag, ti panaggayem yaw kini Paul. Saan aparikot dagiti manggagyaw iti sabali a tao? Wen matkit di tatang. Kastamot lang tinangig ko iday. Idiagnobya kami iti inam. Apay kano ati inam tinayat ko ket nangisay. Amangan kano no kaslan tuuging dagiti agbalin nga anak may. Hanggang saan may? Tanapu daw ka may tanak kaw. Ay, una yun dagita tao. Win anak. Iso bayama dagiti imbagbaga ni Antem. Agyaman ako nay. Tanagtalinaid ka agayam ko, Risa. Nasingpat kan mapagtalkan ka, Paul. Iso asikat, ikasingadan kanyak agayam ko. Uray siya, Risa. Sikat ipagtalkak unay agayam ko. Kat pagyamanak unay, takastakamat kanyak. Wen, Paul, kat tikayat ko kan ka. Amin nga ichismis ko kan ka. Saan mo nga ibagbagay iti sabali? Apay kumanging ibagak kat sanak mat at chismuso. Rumar lang ti kinachismusok no sikat ikasarsaritak. Kasla imbaga machismosak launay Ha? Saan mo, Risa? Kinapudno na. Agyaman ak unay kan ka. Gaputada ka anapudno agayem ko. Nga uray kastoyak. Tay di saan ka pa'y anamam mo. Kasla na depresak iti kastaunay. Gapo iti kasasaad ko. Impagarup ko no awanan ti mayat a makigayem kanyak. Ken no awanan ti karbangak a makipulapol iti sabali a tao. Ay na, sika talaga, Paul. Saan mo nga ay ayon tabagim? Ti makunaklaeng. Tilaeng kaawan ti may sa asakam tinay dumaam iti sabali at tao. Ngam saan aron ba nga pagparikotam dayta? Risa. Wen, Paul,
Aklunam a talaga akas tatiin pa iti namarso akasasad mo. Katagyaman ka, tauray kasta ka, makitkitam latta ti kinapintas ti lubong. Wow! Agi mas gayam ti arak no sagpaminsan, Adel. Ay na, Risa. Gusto, nabartag ka mo tan. Nagimas nga ron ti arak, Adel. Ita lang kami na tumagayak manen. No amok la kumang agbartag ka. Di kan inawawis. Don't worry, Adel. Kabailak na ito, eh. I can manage. Don't worry. Anya? Ay! Ang mga noong tanak ti amam, Risa. Agawit takit din. Aguray ka pa, Adel. Kapoy ka matgaya. Ag-enjoy ta. Kunakmatkan ka. Ay. Ag-enjoy ka mat ngamin, ah. Uminom ka pa, Adel. Kapoy ka matgaya. Sana, Risa. Ang mga numabartag ta adwa. Kat saan tan ang makaawit. Nasakit ti ulok, Paul. Kasanumat ngamin. Kastaunay ti bartek mo kano idirabi Risa. Wan nga rod. Naimaasan mi mati iminom iti ko, Lord. Apay nga agbarbartek ka, Risa. Sigurado ka kadi natalged ka no nabartek ka? Sigurado ka kadi nga awan ti dakas ang mapasamak ken ka? Inton agawid ka iti 10 oras ti rabii? Ha? Pasensya ka na, no sersermonan ka. Ngam ibagbagak laang da ito'y. Gapo ta isaksakit ka. Agyaman nakit di gaputa palpalagi panak, Paul. Talaga na pudno ka agayam. Uy, talagaan na pud no agayam ni Paul, Risa. Apay ka di, Adel. Inong tanak nga rod. Gapo iti pan nakabartak ko idi na minsan. Iso nga rod ako nak, anapod no agayam. Wen ata nasingpet ni Paul. Wen. Tati talaga agayam. Ungtan na ka, no saanan anasaya at aramidam. No sa balila dayta, Pagan ano nakangay abagbagaan. Husto ka, Adel. Iso aday tati makagapo, no apay ajak maupay a makigayam ka ni Paul. Nga oray adu ti mangmangag ko asao, gapot na talaga analagan ti riknak ken kwa na. Ngam, ang mga no agselos tinobyom. Saan, Adel? Gapot na sigodan nga amok ni Paul, sakbay anagam-amo kami ka ni Reynald. Nasaya at no kasta. Gaputan na rigatan, no iso ti diyo pag kinaawatan ka ni Reynald. Agkasartan, Risa. Adamatan urmong ko. Panagkunakit, umdasan day dya, busbusan ta. Sige, Reynald. Awan parikot iti dayta. Nabayag tamutan nga gayan ayat. Kan naamamutan ti tunggal maysa. Wen, ket napanagnagak iti bagik. Asika talaga ti kayat kong agbalin nga asawa. Kasta akmat, Reynald. Ay ayatan kamat. Iso amayatak amakikalay sa ken ka. Agyaman ako na, Risa. Ket planuan tangarudan ti panagkalay sa ta. Agkasar kamin ka ni Reynald, Paul. Nasayat no kasta, Risa. Nabayag maten nga agayan ayat kayo. Kabisado yu siguro ti ugali ti tunggal maysa. Wen, Paul. Kat panagkunak, ison at talaga ti para kanyak. Kablawan ka nga roden, Risa. Maragsakan akparakan ka. Gaputan na saraka mon ti lalaki aparakan ka. Agyaman ak, Paul. Kat sikanto ti best man, Ha? Ay, saanin, Risa? Umdasan ti idadaray ko iti kasar mo. Agyaman ak unay, Paul. Kat namnamaak nga rin ti idadaray mo, Anyam, kasla mabainak gayam, Risa. Sigurado nga adun to ti tao. Sige ka, Paul. No saan ka adumaray, gumuraken ka. Awenan, kung kunaklaang dayjay, sana mabalin sa anak adumaray iti kasar mo.
Naimbag man ta nagpanunot ka, Risa. Kat saan ani Paul tinakiasawaam? Ay na, auntie. Saan kami ngamin anaadaan iti relasyon ka ni Paul? Idi pa'y laang nga ibagbagak dayta kada kayo. Ay, kun kunamlaang dayta. Amok ang nakapagpanunot ka matlaang. Mabain ka, ngamin. Pilay ni Paul. Ay, auntie. Saan kumamot kasta, Adala nga rudan asawa, kasta pa'y laang ti bagbagayo. Pasensya kan, Risa. Amunak matan. Noan niya ti kayat ko nga ibagaklatan, prangka ak atao. Alawan, auntie. Amukon ti ugali yun. Ay, talaga ka di akas dyan ni ikit mo, Risa? Oh, apay ka di, friend. Kano nagado ti sa una? Idi naamuan na, amay sa ni Paul kadagiti ninong ti anak mo. Ay, am-am kung ti ugali ti ikit ko, friend. Ibaga na lang ti kayat na nga ibaga, adi na pampanunutan, numasakitan ti tao. Ay, mairwam kan sa bagay. Saan apo no dagiti ibagbaga na? Wan matkit di Dayjay lang ta saan amaliklikan ti pan nakapasakit tirik na. Ken maysa, makariknak iti panagbain ka ni Paul. Kasano numangag na dagiti ibagbaga ni ikit ko. Ay, day talaang ang agpaiso. Kababain. Kan, amang ano anyan to ti panunutan ni Paul. Ay, anyan. Talagang aglablabusin ti ikit ko. Kasano day tuyen, Reynald? Daktal ti bayadan ta abil ta dito'y ospital. Kurang ti kwartata. Dahit ang harot ti parikot ko. Inasitgak amin nga amok makatulong ka na ta. Talaga kurang. Ay. Rumara, Krisa. Inak agdiskitar, ha? Anusan nyo pa'y ka ni baby ngagbati dito ospital? Reynald, anya nga tano awagak ni Paul. Agibagaak pa'y lang iti kwarta. Barang adamay pautang na. Kasla mabainakan ko na, Risa. Nabayagan nga agayam kami ka ni Paul, Reynald. Kat sigurado amaawatan na ti sitwasyon ko. Alaman nga rod, pada sa makasarita. Kat pasensya ka na, no saan nga umdas ti urnong ko. Ay na, Reynald. Day ka agsao iti kasta. Gaputa inaramid mo ti amin akabaalam. Ay, unay kan, Risa. Aging ka di ita nga adda anak yo iti asawam. Kat diyo pala isardeng ti relasyon yo kan ni Paul. Anya a relasyon, auntie? Kano ginastusan na ti pan naka-ospital ti anak yaw. Wano, isukit di ti ama ti anak mo. Unay matanti kasta sa uyo kanyak, auntie. Pudno nga adda kwarta nga inalak ka ni Paul. Ngam bayadak tumatla ang dayjay. Nangibaga aklang iti kwarta. Gaputa talaga akurang ti kwarta mi ka ni Reynald. Ay, rason mula ang dayta, Risa. Ay na, ibagbagakon kan ka. Isardeng mo dayta nga aramidam. Pangasiyo kumamat, auntie. Deyo ipilit ti amuyo. Awan na talaga ti relasyon mi ka ni Paul. Gaputa talaga agayim laang ti pangibilbilangan mi iti tunggal maysa. Anya? Wan, auntie. Katno di kay mamati kanyak. Oray damagan niyo mismo ka ni Paul. Talaga nalabas ti panagsasao ni Auntie Ed na kanyak tatang. Apay ka di man anak ka. Ado ti bagbaga na. May papan iti panang tulong kada kami ni Paul. Idi na ospital ti anak mi. Anya? Wan tatang. Katidakas na. Ipapilit na nga da relasyon mi ka ni Paul. Kat iso ti istoryaan na kadagiti tattao. Anya? Wan tatang. Day tati nakasaksakit launay. Apay nga takas dyan ni auntie. Ay, bayamo na anak ko. Tinapatay. Awan dakais ngar aramidin niyo kini Paul. Wan tatang. Ammo ti asawak dayta. Kan kang runaan na. Ammo ti namarswa. Adun ti mangmangag ko asasawan ti tao. May papan iti kinasinged ta iti tunggal maysa, Risa. Paul,
Amo ka masaksaktan ka. Ngam di ka madanagan. Gapo ta agpatinggan tumot la siguro dayta. Anya, Wan Risa, gapo ta itamat lang. Agpakadakan ka. Mapana kun iji lugar da ikit ko. anya. Kalaat mat day ta planom, Paul. Wen, gapo ta kay bagbagada laeng. Nga dagur uray at trabaho kijay. Alang harod, Paul. Kat agan-anad ka iti papan mo ijay. Uray da kayo. Agan-annat kayo matakanayon. Risa, amom ka di damag. Ah? Anya day ta adamag, Adel? Risa, di ka kumamakmaklat, iti bagak Apay ngamin aya, Adel. Anya day ta adamag? Ni Paul, Risa. Awanan. Anya, kasano na pasamak day ta? Kat no nagsarita kami lang idikalman. Kinuna na amapan ka no ijay lugar tikit na. Dahil nga rod. Kabayatan ti panagbiyahe na. Na-aksidente da. Kat may sakadagiti saan ang nakalasat. Anya, sana pud no day ta. Sana natay tigayam ko. Nagsakit, tatang. Nagsakit, Iriknak. Apay, napasamak ka ni Paul, tikas to eh. Anak ko. Dahil tajay kanayon da nga ibagbaga, asaan tayo nga amo, ti mapasamak iti biyag tayo. Uray mayat, ti kakatawaan tayo ita. Saan tayo nga amo, amaudi gaya man dahi jay. Tatang. Ala, aklune mo, ti napasamak iti gayem mo. Isang petdan tao ti bangkay na inton malam. Mapantayon to makipagrik na. Sigurado nga dun tumananti sa unyan ti Edna, tatang. Ngam di na lang amin maawatan ti kinapatagtigayam ko kanyak. Ipapilit na nga da relasyon mi. Baybayaan mo na nakaw. Di mo panunutin ti ikit mo. Pasensyakan, no makitkitam ti kinaliday ko. Gapo iti pupusay ti gayam ko, Renal. Maawatan ka, Risa. Gaputasipot agad adal kayo pailang. Ket aggayam kayon. Agyaman ak, Renal. Wen, di kagdanag na maawatan ka. Ken may sa, nasaya at agayam ni Paul. Isu nga oras siya. Aglidayak mat itinapagtang na. Renal. Nasakit ang mapukawan itinasing patagayam. Agam naskan nga awatan tayo. Tapno maksayan ti dagsan ti barukom. Ken tapno agtalnamet tayo ni ginagturungan na. Wan, Renal. Kat agyaman ak unay, iti pan nakaawat mo. Nadagsen ti barukong ko, gapo iti pan nakapukaw ko iti gayem ko, Mr. Lonely. Ngamin inot ana iliwliwag ko, baba ni titulong ti asawak. Nga maging gaita, saan lata mapunas iti panunot ti ikit ko, nga adda kano relasyon mi iti Daddy Paul. Alakastan, katagyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Risa. Risa, pagayam ko, talaga nasakiti mapukawan iti nasaya tagayem. Ngam nasken nga iliwliwag mo dayta, gaputa saanin nga agsubli ti gayem mo. Ket ti ikit mo, di mon pagparikutan, tinapateg, saan apudno dagiti ibagbagana. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Risa. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kan iti materiksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.